Nyob zoo, tam sim no kuv nrog ob tug khuj hluas nkauj hluas nraug nyob na yom, kuv yuav coj peb los saib seb ob tug tuaj qhov twg tuaj, ob tug muaj hnub nyoog li cas, ob tug lub npe hu li cas na yom. Nyob zoo, npawg koj muaj lub npe hu cas? Lub npe tas Nplhaib os. Npe tas Xuab no. Neb ob leeg sib tham los tau puas tsawg xyoo lawm los puas tsawg hli lawm? Ib xyoos hab ob hlis no. Ib xyoos hab ob hlis na yom. Txoj kev hlub ntev tshaj no, ib xyoos hab ob hlis na. Neb ob leeg leej twg hlob leej twg os? Kuv hlub. Koj hnub nyoog puas tsawg lawm tam sim no? Kuv hnub nyoog 13 xyoo os. Es koj ne? 16 xyoo. Tab tom yog ob khuj hluas nkauj hluas nraug vim vim hlub na yom. Neb ob leeg kawm ntawm ib qhov chaw los neb nyias kawm nyias? Nyias kawm nyias. Koj kawm rau qhov twg? Kuv ອອກຮຽນ no, thaum xub no kuv ອອກຮຽນ na kuv ດຣອບ 1 ປີ. Los pab tsev neeg ua liaj ua teb ua lag ua luam ka. Es koj ne tus muam? Kuv kawm ntawm ນັນທະບູລີ os. Nyob rau xeem dab tsi os? Nyob pem Naj no. Pem Naj. Es neb ob leeg nyob hauv lub zos no los neb nyob nyias zos? Nyias nyob nyias zos. Koj nyob hauv zos no mas. Es koj nyob lub zos twg tuaj? Nyob Npom Hom os. Nyob Npom Hom. Ntawm no mus rau nej lub zos puas deb? Deb thiab. Deb thiab puas yog? Es npawg, nej lub zos no yam lus Thaib hu Khun Xav Tham ne, lus Hmoob hu li cas? Hu tas Xob Tham os. Xob Tham na, lub zos Xob Tham na na. Neb tuaj lub nkas no tau tsawg hnub lawm? Los lub nkas no, neb tuaj tau tsawg hnub lawm? Ib tuaj los ຕັ້ງແຕ່ puab ຈັດການ los ວັນທີ 1 ວັນແລກ tuaj. Twb tuaj yam txhua peb hnub rau hnub no mas. Es neb puas tau yam tham li neb yuav los koom ib lub neej ib lub yig os? Tsis tau tham. Tsis tau tham os. Es tus muam yam Es tus muam yam, koj yam, koj saib ntawm koj tus hluas nraug nws yog neeg zoo li cas? Neeg zoo. Neeg zoo, zoo li cas? Zoo zoo nraug. Zoo zoo nraug na, koj xav li cas rau koj tus hluas nkauj nws hais no rau koj? Puas zoo siab? Siab kawg na yom. Nej cov hluas nkauj nej tab tom saib hauv clip no na yom, leej twg muaj tus hlub los muaj hluas nraug na kuj choom lawv me ntsis zoo nraug na, lawv haj zoo siab. Es koj xav tias koj tus hluas nkauj zoo li cas? Puas zoo nkauj? Zoo nkauj. Zoo nkauj kawg hab na yom, cov tub hluas kuj ib yam na. Es tam sim no nej lub zos no puas muaj nkas txuas ntxiv lawm? Tsis muaj kab? Tsis muaj. Nej lub zos no hnov hais tias, lawv hais tias nej lub zos Hmoob Xav Tham no, Hmoob Xav Tham no ib xyoo no muaj ob lub nkas no los? No lub nkas thib ob. Muaj txhua xyoo kab los yuav muaj xyoo no xwb? Muaj txhua xyoo kab. Txhua xyoo yeej muaj ob lub nkas mas yom, ib lub ua ntej ces ib lub raws los yom. Nej puas kam muab nej tus Face rau hauv kloj rau peb sawv daws tau tiv tas mos? Koj tus Face hu cas? Hu tas ດຸລິຢາງ ແສນຢ່າງ yog lej ອັງກິດ. Ntawv Askiv mas yom, ntawv Amelikas no na. Es koj lub tus Face ne tus muam? ໜູພາອິນເຕີ. Ntawv Askiv los ntawv Thaib? Ntawv Thaib no na. Leej twg nyiam ob tug los kuj pab mus ກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ob tug like rau ob tug tej Face yom, mus share ob tug tej duab, mus share ob tug tej lub tej like yom. Kuj ua tsaug ob tug tseem qee lub sij hawm los nrog peb xam phaj thiab na yom. Ua tsaug nej ntau. Nyob zoo, tam sim no kuv los ntsib ob tug khuj hluas nkauj hluas nraug na yom. Kuv coj peb los saib saib ob tug muaj hnub nyoog li cas, ob tug tuaj qhov twg tuaj. Nyob zoo, tij laug, koj muaj lub npe hu cas? Kuv los kuv lub npe tas Kaiv, kuv tuaj tom Huj Hoj tuaj na hos. Huj Hoj nyob rau xeev Naj no los lwm xeev os? Huj Hoj nyob tom xeev Phlaj na. Nyob rau xeev Phlaj os. Yog mas. Es tam sim no koj muaj hnub nyoog puas tsawg xyoo lawm? Tam sim no kuv muaj hnub nyoog 25 xyoo. 25 xyoo na yom. Es koj tus hluas nkauj ne, neb tuaj ib ke los neb nyiam tuaj nyiam tuaj sib ntsib qhov no? Kuv mus tau tim tsev tuaj na hos. Tau tim tsev tuaj. Yog mas. Tus muam koj muaj lub npe hu cas? Kuv hu Nib Tas hos. Nib Tas, xeem dab tsi os? Xeem Xoob Moob Xyooj. Moob Xyooj. Neb ob leeg sib tham los puas tau ntev? Yuav luag muaj ib xyoos thiab. Yuav luag muaj ib xyoos na yom. Koj nyiam li cas ntawm koj tus hluas nkauj tij laug? Kuv los, seb kuj tej thaum kuj zoo nkaus xaus Kaus Lim thiab. Kaus Lim, kuv saib saib ib pliag puas zoo nkaus Yij Pum no. Kuj zoo nkaus xaus Yij Pum thiab. Kom kuj saib saib tej thaum twg seb nkaus ka tua no hos. Ka tua na yom. Nkaus ka tua kuas tej no lam hais xwb, yus tshaj ntawm nws nplij tua tuaj no. Ntshe tus tuaj no me os. Es ntawm koj ne koj nyiam li cas ntawm tus tij laug no? Nkaum dab hab hos, nws xav yoo hab nws kheev kheev luag. Nws puas hlub koj heev? Kuj hlub hab mas. Koj yam neb puas tau yam xav tias neb yuav los koom ib ke nyob ib yig os? Xav thiab mas, xav thiab kuv yuav tos sij hawm me me ntsis seb nws ntev zog thiab hos. Hab nws mus ntsis sab kub kub thiab. Thov seb ntev zog me quav thiab. Tij laug koj tam sim no koj ua hauj lwm los koj ua dab tsi os? Tam sim no los, tam sim no kuv vij lub khooj na hos. Kuv vij lub khooj, vij thuaj pab thej Thaib na. Vij thauj zaub los thauj dab tsi? Yog mas kuv thauj thub thub yas, thauj zaub thiab, thauj zaub thiab thauj tsiv tej no tag nrho na hos. Nim no tab tom yuav lus pias dee tej kws zaub tej no tso khauj rau tas las Thaib na. Tas las Thaib mas os. Es xom nyais koj yam xoom mus rau qhov twg os? Xom nyais los, xom nyais kuv khauj rau Xim Mus thiab ntseeg tas las Thaib na. Koj puas muaj Face los muaj yam phem rau lawv yam paub lawv haj li tiv tom koj yog tias lawv ua yam xav saib pab li kas na yom? Muaj thiab mas, kuv lub tshib Face tas Mej Tshej Cauj Thim Check In Daj Maib no na hos. Koj puas muaj phem los? Kuv tsis muaj phem thiab, muaj Face hos. Leej twg yam xoom cai los kuj tiv tom tuaj rau yam tus tij laug no tau na yom, nws muaj yam Face na yom, lub Face yog ntawv Thaib ka? Yog mas, lub Face ntawv Thaib na hos. Yog ntawv Thaib. Puas tab ub tsis nco qab lawm yom. Yog xoom tua yog koj, koj nyiam poj niam spec zoo li cas? Kuv los, kuv nyiam spec zoo nkaus no na. Taum lawm yam kham tham, yam kham tom taum lawm yam tsaug siab tshaj na yom. Es koj ne tus muam koj nyiam spec li cas hab? Tsis muaj spec hos. Tsis muaj spec os. Thov kom nws hlub yus xaus na yom. Ces kuj ua tsaug ob tug ntau, ob tug yam los yam nrog peb xam phaj no hab yom, leej twg xoom cai los kuj yam mus tiv tas tus tij laug no lub Face tau, mus tiv tom nws laib, tiv tom yam kev ua hauj lwm kev xoom khoom tej nws laib na yom. Kuj ua tsaug neb ntau neb yam nrog yam peb xam phaj no thiab, ua tsaug ntau.